Nol è propit une biciclete. Eccola. M3, guarda. Ho tagliato la punta. Martini ha preso 2 minuti e 20 da solo.